Tsali khu 125. Tsali khu 125. Tsali khu 393. Tsali khu 393. A nei phite. Tsali hau va kenie kelituo. Tsali khu 399. Tsali khu 399. Niepuu no a chatha ze. Jisu Khrista a kelakelieu za nu kenei se di, puo rüsuo keler pete kelhou shü mu zelieyawe. Ketho die puo phrülie di uko mhatho chie süko sü chükekelie chütuowe. Jihova di ba, seyieko bu peliecie. Puoe cherubnie donu di ba, kijüu bu rünietalie. Jihovae Zion nu zha ba, mu puo seyie peteko mho rükriewe. Uko bu n za kezhau mu u ngokecüu cheliecie. Puoe mesa, kediue zha, puoe kethoca puo nei, puoe thetu pesieshü, puoe Jakob gei kedietho mu kemiatho chüshü. Nieko Ukepenuopfü Jihova chü kerükrieliecie, mu puo phiba kinu rüsuolie, puoe mesa. Tsiedo uko kerüsuo tei hanu, Niepuu die se zapu chüshüketuo uko kepethapfü Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Baza seshükebapfü Rükosanuo Kerho, tsali krüta chüshüketuo Khrietuolie Sorhie. Therie nu uko keze di tsali khu 23 chüpie Niepuu chülie nyü cie puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Puo a rüpfü yaliete. A Niepuu Jisu kevi a ngo thor zo, no a kelakelie ngu zo. Puo cie pie geinu a ruopfü yaliete, rüdi pukeshü rei mote. Puo cie pie geinu a ruopfü yaliete, puo krütie rei yalieya. Puo kevi keshü nunu a yaliete, puo cie chapie a yaliete. Puo cie chapie a yaliete. A Niepuu Jisu kevi a ngo thor zo, a mezhieko puo tuo sete. Puo a mengu se tuote, a rüdi lo, puo a chü pekuo sashüya. Puo cie pie geinu a ruopfü yaliete, puo krütie rei yalieya. Puo kevi keshü nunu a yaliete, puo cie chapie a yaliete. Puo cie chapie a yaliete. Krüwulie kelho theja a chüshüya, kenei rupie a chüshüya. A nei palo di a kenei lievite, a rakelieu a liete. Puo cie pie geinu a ruopfü yaliete, puo krütie rei yalieya. Puo kevi keshü nunu a yaliete, puo cie chapie a yaliete. Puo cie chapie a yaliete. Puo kemiatho pfhenei se a welie di, kinu kikuo ze kese puo. Puo a ngumezhie tsishü waketa la, vo di kimhie se. Tsie zapu se bu kesieso di, zapu tei se lalietuo. Ketho die kephrü, Noli Neilavonuo Kesiezie Ketholeshü Keweu, no Pelezotuo Michieo Ketholeshü Kesau, siro kechakechü, no Neisakuozo Khromo deacon, tsie puotei pie uko tsüshüya. Tsie phrüshüketuo, Jeremia thuthe 31, khusükhu 31 nunu 37. Jeremia thuthe 31, khusükhu 31 nunu 37. Puo tsü gei thupie keba, dietsi diekho kesau. Teisozhako vor tuozie, Jihovae puya, süki ae Israel kinuko, mu Juda kinuko ze dietsi diekho chü kesalietuo. Süue ae Ijipt kijü nunu uko dzie teshü kepar nhie, uko puonuoko ze dietsi diekho kechüu kemhielie lho. Ae uko nupfu kemhie zorei, ukoe a ze dietsi diekho kelieu varhuowa, Jihovae siya. Derei ae Israel kinuko ze dietsi diekho kelieu haituo. Teisozha süko sü Jihovae siya. Ae a zhou pie uko nutsa shütuo, tsiu süko pie uko melou gei thushütuo. Sidi ae uko Kepenuopfü chütuo, mu ukoe a themia chütuo. Siro uko huoniehuo petha, morei mia puo mia puo ki, Jihova silie, isilie lho. Kekreilamonyü uko pete a sitatuo. Kecüthou nunu vo kezhathou ketso, Jihovae siya. Kekreilamonyü ae uko kesuo kechü kejo vashütuo, tsiu uko kephouma rükra salie lho. Jihovae puya, teiso gei kezie khashüketuo la niaki khashü, tsiu teizi gei kezie khashüketuo la khrü mu themvü zhoko khashü. Puoe dzükezha kerhüshü di dzü rüpfhü sie di ruotaya tsüu, puo zae krodiko Jihova we. Puo zho hako a kinu jüta liro, Jihovae siya. Siliro Israel rei kechachie a mhodzü nu seyie chüketuo jütatuo. Jihovae puya, hanu tei peso geiko medzülie vi liro, tsiu puo khro kijü medzeu pfhü se parlie liro, ae Israel nuo se nuoyie, ukoe chükewa pete khakegiewatuo, Jihovae siya. A tsie ketho die phrüshüketuo liro, Paul thupie Efesako ki keshü thuthe 4, khusokhu 17 nunu 32, siro thuthe 5, khusokhu 1 mu 2. Puo lha liro, 269 nu ba. Puo tsü gei tsayieu, Khrista geinu kelhou kesa. Süla a Niepuu nunu pu mu puyakecüu sü, Juda kemoko kemethuo nouleko se tuoyakezha tuoi lhousa tuo hie. Uko nouleko chü peziwate, Ukepenuopfü khakeshü kelhou nu uko ya jü. Kekreilamonyü uko mhalelie mo mu uko nou rete. Uko kemenga sichie mo di uthuo u khapie kerünuo nuo shü. Mu mesa kemo neiko kechü nu rei kethe tuo mote. Nie Khrista dze kesi we sümhie mo. Nieko puo dze silie di puo gei pethapfü rei liete, süu kethoe Jisu gei ba. Süla thiedzü nie zhorüli, themia keweu menguko u keci pesuo mu u pekawa kezhako rhuowalie nu, tsiu nie nu Ruopfüu chü kesa lalie. Sidi nie bu themia kesa süu Ukepenuopfü rhei kemhie nunu chükelie kemiatho mu mesakecüu dzielie nu petha pfüliete. Kelhou kesau zoko. Süla teijü kecü khawalie, kehoupuorei u siezanuomia ki ketho pu phrelie, kekreilamonyü u pete rei huoniehuo gei tsüphrü phre zo. Nie nuyie bu nie chüpie kephouma chüta hie. Nie nei mo ba nie ki pele hie. Siro u ngumedou ba perie shü hie. Kerügu bu puo rügu khawalie, sikecüu monyü puo bu mhachülie, mu puo dzie se dietho di kralie, silie ro puo mha pie ketsopfhümia khruohilietuo. Die kesuo puorei bu nie tie nunu par hie, derei kerünyümia chü pevi kuolie ketuo, die rübei pulie di, pu kezhü ki die kevi pu di mia bu u neiliecie. Ukepenuopfü kemesa Ruopfüu the pesuo hie, süu nie rhalieketuo teisozhau la nie gei zasi vükeshüu zo. Nieko huoniehuo gei nie nei kemo nupfhü nuyie, u nei mo khuboikecü, kegeikecü, miathakecü dieko mu nie nou nu mia ngukemetsü pete khawalie. Sidi huoniehuo gei tsivi, thenu mene mu Ukepenuopfü Khristau geinu vapie nie tsüwaketa tuoi huoniehuo kejo vakecülie. Niekoe nuokhrienuo chüketa tuoi Ukepenuopfü dorei lieliecie. Khrista u khrie di u la puo phou khapie kethengu the keshü chü di rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükeshü tuoi nieko rei kekhrie nu lhouliecie. Keze kenourhei ba di Niepuu ki kekhro chalietuo we. Kuchüi mu menenuoi zo di, hieko rükhie rüguo ze ketuo hieko Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhie kezha la, no japie hieko tsüshü di, kesorho kesürhei thejapie n nuonuoko tsüshü di, tsiedo bavüdo hau nu la ler di, n kerüsuo phi nu keze n rüsuotuo. Hieko khakesa pie n tsüshütuo. N phi nu lerkelie hakoha peteko la n pezie we. Kekhrie kemesatho Niepuu, noe hieko rüchükeshü, hieko bu hieko nou pete se, hieko ruopfü pete se, hieko melou khrüpie, n theja dieko liepie, hieko kelhou nu, hieko chü penei pfülie di, kijü nu kelhou ki, huoniehuo khrie, huoniehuo ngumezhie, japie huoniehuo tsü, idi lhounu di no, hieko chathashü mu hieko khruohishü. Hieko bu kephouma hauha preilie nu, kephoumau therhielie nu, süko khakegewa di, n chatha nu tuo, n die ze nu tuo sü morokesuo, n ketho kerhei die nu rei, hieko chathakeshü hakoha peteko la n pezie we. No hieko ze ba di, hieko khruohishücie. Hieko ze ba di hieko melou chü phripie, n zapu dieko rünyü tuo di lerkelie tuoi di, mha puo bu rei hieko kedi kevüwa hiecie. Derei Niepuu, no hieko melou teshüpie, n kekhrie, n chatha, n medo kevi nu shüliecie. Kekhrie kemesatho Niepuu, tsiedo lerkelie hakoha hieko keze di n rüsuo mhathoko sedeliete Niepuu. N ketho kerhei dieko phrüpie hieko chü kethepuliete. Hakoha la n pezie, n ketshe nu rei, a Niepuu, hieko khakesakeshü, no hieko rüguokelie, no hieko yakelie, hakoha rei se di n rüsuolie. A Niepuu, tsie ha rei Niepuu a Jihova no japie nuonuoko kecü, mia huomia n ketho kerhei die nu, ruopfü nu, ketho ruopfü nu, kecheko chüpie n zapu chüshütuo di, dodzü pie vorkeba hakoha peteko la rei n pezie we. Chü pekuoshü, khruoshü, khruohi sashükelie theja pie tsücie. Siro Niepuu, no japie n kehoukecü, no kekhruo theja khakeshü, n nuopfü, hieko pastor Kethosenuo, n ketho kerhei die, ruopfü chü petso perhei pie, n zayie nu shükelie, n chatha nu shükelie, puo kese pie vor di, hieko chathashütuo, hieko süphrashü phripie, n zayie nu, n chatha nu shülietuo di, puo dodzü pie lerkeba hakoha la rei n pezie we. No puo khruoshü, puo khruohishü, puo chü pekuo sashücie. Siro Niepuu, puo me puo tie nunu, no japie puo kecü, no puo ruopfü, n ruopfüu bu puo ze ketuo tuoi di, puo khruohikeshü die hakoha, Niepuu, hieko bu hakoha rünyü di, chüzekeliemia, hakoha rünyü di, n penuokeliemia, hakoha rünyü di, kechachie kerhei siedzeu nu, hieko dodzü pie n tsü keliemia chü phreliecie. Nuneu bu hieko ze bakelieu chülie nu Jisu za nu, n ki kekhruo theja chashüwe. Amen. Uko tsie teiu nu, ketho die ketherü kephrü tei süsü pebalietuo, tsiedo phrüketuo, Kediko Kerieu thuthe 2 khuso 1 nu 12. Kediko Kerieu thuthe 2 khuso 1 nu 12. Kediko Kerieu thuthe 2 khuso 1 nu 12, puo lha 394. Puo lha 394 Ketholeshü Keweu nu. Puo tsügei tsayieu, David thepie khapie Solomon pelekeshü. David siataketuo teiu penuo vorketa ki puoe puo nuou Solomon ki die khashü di sie. Sidi Jihova n Kepenuopfü die khakeshüko chü zelie, puo zhoko nu tuo volie. Puo pukeshüko, puo die khakeshüko, mu puo capiko, mu puo zapuko nu, Mosa zho nu thupie kezhü tuoi chü zelie, siliro n mhatho peteko nu, mu n kevo peteko nu no vilietuo. Sizo mo no rei Joab, Zeruia nuou, a gei kedipuo chüshü sikecü, mu Israel rüpfhünuo krütanie, Ner nuou Abner gei mu Amasa, Jether nuou unie gei kedipuo chüshü sie no rei si ba iru. Puoe sünie dukhriwa, sidi kezekevi teiki terhü zie pekruwate, sidi kejo kejüko zie pie puo chiecha nu, puo chiepha nu, siro puo phiku nu shüwate. Derei ketsekevi thapie Barzilai Gilead-u nuonuoko pekieshücie, siro süko bu n mizü geinu mhatsü kreiyakezhamia chücie. Kekreilamonyü sikecü ae n dzürieu Absalom lataketuo ki a ki vorwate. Süla no tsie puo se jo mo hiecie, noe mhakesimia puo iru, mu puo gei kedipuo chüshükecü mese siakecü si ba iru, mu no puo tsü kerüpuo thezie sa di pie Sheol nu shüwacie, sisü. David se. Siro David-e teicie 40 Israel mho kedi chü, teicie 7 puoe Hebron nu di, tsiu teicie 30 se Jerusalem nu kedi chü. Teko keze. Süsie Solomon-e puo puou David kediba gei balie, sidi puo kedi chü kezalie. Tsie uko mhapie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo we, tsiedo chalie chüshü kethako thepfuko krotho. Mha kengulie keta sie no Razouvolie Mepfo deacon bu se di Niepuu thezielietuo. Kecha chülietuo. Kechachie rhei situo kezha kekhrie n chükepfü, kemesatho kerhei Kepenuopfü. N za bu zapuzayie, thetshe therhu pfhükelieu chüliecie. A Niepuu, no tsiedo rei kesürhokeshü rei khashü di hieko bu tsiedo n rüsuoliekezhüko la n pezie. Hieko n khrüpriyakecü zasi, n peleyakecü zasi, n za nu, n zapu mhatho nu kinyi keduoyo kenguliete. A Niepuu, no hakoha chü kemesashüliecie, sidi japie kisükinyi hakoha mho gei shüzhücie. Kisükinyi hakoha bu n zapu lietho kehoupuo kechü nu rei voliekeshü kinyi chüliecie. Siro a Niepuu, n nuonuoko u nei sie di sükerka kengupie n zapu chüshüte, japie nko kelhou gei shüzhücie. Jisu Khrista rhakelieu za nu chashüyawe. Amen. Tsie kepesikecü tei kehou nu kethupfü, Enoli Keneihekhonuo Belho bu puotei selietuo. Khrista u rhakelieu za nu peteko kelushüyawe. Niepuu die phrükeba Eli Rüguovinuo Kocu, Eno Ashio mu Enoli Apie Kocu unie nuopfü, Shalom Bible Seminary nunu BTh chülie. Süsie Eli Kevilenuo Liezietsu, Late Khriezelhoulie mu Enoli Medose Liezietsu unie nuopfü, Shalom Bible Seminary nunu M.Div chülie. U kehou za nu kenei se unie pesishüyawe. Siro Ukepenuopfü bu vorkezhü teiko nu rei ja sapie unie mhatho mho gei süsashükelieu chü thienyü. Kera zha 22, teicie 2025 nhie, krüde kehou di pepikeshü die puo se u kehou mechüu pesishüzhie. Tenyidie nunu phichümia la therhu za huo selie ro viketuo nunyü kepu di, theza hako se sedetaketuo pepishüte. Thenuko teicie 60 mhoko se Zarapfüko mu thepfuko teicie 60 mhoko se Zarako itatuo. Thenuko teicie 80 mhoko se Pehüpfüko mu thepfuko teicie 80 mhoko se Pehüko itaketuo se mechüu pesishüwe. Khedi dieyie ne se parliete mu kehoupuorei nieya pielie rei viwe. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Petenei Mere, Catsü zha 1 nhie Niepuu dzie nu rülite. Puoe kechükenyü chükevorko nunu u kehoue puo khruohi siro puo senhie ketso, puo mezakeshüko la kikrue kehou thezie shüwe, kecha nu puo kikru va rükra sa bacie. Vorketuo Niepuu zha nhie liro u zuonuoko teisozha, hadu Dr. Shürhozelie Liezietsu zapu chüshütuo. Siro u zuonuoko teisozhau pemvü di, vorketuo zha kecha kehou zhü u zuonuoko pete la theja chatuo, puotei liro theva tie ba 5. Kehouchie hako le ba di peteko la vor kerüsuo nu kepekro lacie, nieko pezie. Zapu kenie bu kesieso di puotei selalietuowe. Mia krapfhe Diezou Zanuo Krotho mu süsiu die kepu tei tsiedo Niepuu die se di zapu chüshüketuo kepethapfü Kethosenuo Kire, Associate Pastor, puotei pie uko tsüshüya. rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelhou lashüyawe. Puotei kevi puo ngu lakelie hau la Ukepenuopfü pezie. Niepuu die kerünyü nu Kepenuopfü bu japie pete tsükesa lashükelie chü thenyü. Uko voketau Niepuu zhadu kerüsuo nu, u kelakelieu Jisu Khrista meyiemeluo di Jerusalem nu lerkelie sie puo vor di Jerusalem nu Kepenuopfü rüsuokiu chü kemesakecü tsüko tsü kepushü. Hau dze Johan dieliekevi thuthe 2-u nu rei thupie tuo. Jisu mhatho hauha chükecü la, Farisimiako, phichükezhamiako, thezho kepethamiako puo gei uko nei mo phiketa ca la tsüko rei kepushü. Hau sie Johan thuthe 3-u nu par tse, Farisimia puo, thezho kepethamia puo, Jisu ze kerüchütuo di, theva pezi ze nu Jisu pfhü vor. Themia hauha puoe thezho pie pethayakezhamia puo, therhu kepfü, kekuo kese themia puo, mha kenyimia puo, puo tha kevi themia puo, tsiu si zoko mo puoe nanyü nu pecüthoyakezhamia puo. Puo dze ngusakelie themia haue zhadu donu zha kenie mevo di puotei se siya si. Teisonhie bavüdo kenie kecha chü di puotei pevoya. Tsiu siro puo mha ngukelie pete nunu, kerü za puou dietho tuo di khashüyakecü pu. Themia hauha Ketholeshü nu thezhoko pie pethakecü rübei monyü, thezho kerüguo la puoe therhie chüyakezha themia puo. Puo za Nikodema, uko va kekra Nikodema mu Jisu unie kerüchükecü hauha kepulieya. Nikodemae themia puo zho vi mu puo nou rünuokecü themia puo tsü puo dze haikecü kro puo ngulie. Johan thuthe 2-u nu vor di khusokhu thelatho nu pukecü, Jisue themia pete rülikesiu, puoe mia nu kedipuo ba shi si phreya, sidi pu. Süla Nikodemae puo themia kikecü puo shikecü puo dzeko pie Jisu ki pu morei, Jisue themia hauha puo kevi kekra puo gei tuokecü Jisue sü si mu ngutuote. Derei Nikodema puo kelhou nu mha se morokesuo, kemeyietho, kerietho tuo motakecü Jisue süsü rei ngu. Puoe puo nanyü zhoko, puo zho kevi puo kepecü süko pie puo kelhou puo mho we, he pevi se, ya pevi se se tuo. Derei le di puo nu, puo melou nu, mha ketho, süsü, Ukepenuopfü ze keperokelie süsü puo melou nu tuo mokecü Jisue süsü rei ngu. Jisu mu Nikodema unie kerüchükecü haue, Ukepenuopfü Jihova kijü unie kerüchükecü rhi puo nunu ngulieya. Kekreilamonyü unie rüchü di hanue, themia puo, puo siedze kelhou la, si morokesuo, se morokesuo mha pete hanu tuo di ngulieyakecü unie rüchü die nu sü ngukelie la. Farisimiako mu kekuo kesemiakoe, ukoe Jisu ngupie uko nei mo, derei uko rei Jisu kekuoko ngu, mhiciemia mha nguketa, nievümia mha pfhe silieta, kerüniemia sie cha tuota, terhuokesuo u kebi ze ketuoko süphralieta, n pa kechüko sürhota, kesiamia chü perheilieta, mu hakemhiekecü Jisu kekuo hakoha ngu di, uko rei uko melou, thenu melou nu we, puo vi rükrükecü puo tsü. Rükrükecü puo tsü uko rei süwe si tuotuota zo. Derei ukoe mhakipuorei Jisu uko ki vi rükrü puo tsü süwe pevielie kenjü. Mu Nikodema rei themia hako kro nu tuoyakezhamia puo. Sirei puoe, puo mengu puo se di puo rei Jisu ki vorkecü sü. Puo puothuo puo mhi nunu Jisu si mu ngu tuoyakezha sü se di Jisu kie. Thuthe 3 khusokhu 2-u nu Nikodemae vor di Jisu se, Kepethau, no ha Ukepenuopfü kinu kevor kepethamia puo cü hie si ba. Kepenuopfü u ze tuo kemo sie, miapuorei noe chükeshü zasi hako chülie kenjü zo kecü la, puoe sidi pushü. Jisu sie Nikodema ki, a n ki pu toushütuo, si. Pu toushütuo. Uko English Bible KJV nu liro, pu toushütuo kecü hauha, verily idi se. Mu Judamia zho nu, kepethamia puoe mha ketho puo pushüketuo ki, hauha zo, mu hau mhapuorei pie puo sü chülie kenjü, derei hau mu hau rübei zotuo ikecü mha ketho puo pushüketuo ki ukoe, verily di hauha seya si. Mu Jisue Nikodema ki, verily, verily, a n ki pu toushütuo. Penuo kesa la kemo sie, miapuorei Ukepenuopfü kedi ngukelie jü zo, sidi pushü. Penuo kesa la kemo sie, si. Ketholeshü Kesau nu, penuo kecü born, penuo kecü hau Greek mia die geneo, hau cau nunu se pekrathokecü rei ngulie. Mu geneo puo cae, thenumiapfü puo geinu penuokelie süu mo di, thepfumia puo, puo nuo puo ngukelie süu cau nunu seyakecü ngulie. Mu themia kehoupuorei kepenuo hau nunu Ukepenuopfü nuonuo chülie kemo sie, teigei kedi, Ukepenuopfü kedi nu vieko rei si mu ngulie kenjü zo, Jisue sidi pushü. Nikodemae Jisu kikemhiekecü puo shi puoe si, no Ukepenuopfü kinu kevoru zokecü hie si tuo bata zo, puoe sidi pu. Di siliro Nikodema kiüdi puo sie puorei Jisu pelelie mo ga, morei kiüdi puorei siedze kekreiko mhie di sie Jisu sie mejita mo ga. Kekreilamonyü penuo kesakelie puo gei tuo kemo la. Puoe penuo kesalie mo, thie kijü gei themia kekra la penuo kesakelie die hauha puo ca jü. Mu ukoe sü kedipuo shi kecü rei si mo, mu sü silieketuo nunyü rei süsü rei uko mhale nu tuo mo. Mu süzoko mo, Khristamia di kiyakezha, Khristamia kekra rei penuo kesakelie u gei tuo kemo la, Ukepenuopfü khrüprei mo. Kepenuopfü nuonuo chülie di puo ze kepero, kepekro tuo kemo la, Kepenuopfü kedipuo chüshü shikecü puo mhatho süko rei silieya mo. Puo ze puo chütuo kemo la, puo u ki pukeshü puo dieko ca lako rei si tsolie kenjütaya. Puo geinu lhoutuo kemo la, puo mhie di puo zhoko se di lhouketuo sütsatie we u nu ca nunyü jü. Puo gei tuo kemo la, Ukepenuopfü u ze tuolie, Kepenuopfü u se tuo, puo u ya pie tuolie kecü, süsü rei le phralie kenjütaya. Sidi u pieko pete lhoupie Kepenuopfü gei shüwaketuo ki u kekuo jütoitaya. Nikodema, penuo kesalie kemo themia hau kemhie di, penuo kesalie kemokoe, Kepenuopfü bakecü sü si tuo, Kepenuopfü vi thor, zha thor mu puo kekhrie zha thorkecü süko sü si tuo. Tsiu Ketholeshü Ukepenuopfü die, Kepenuopfü dieu we kevitho, puo kekuo kenyi, puo kerhei die kecü süko sü si tuotuo zo, derei sü rünyüshü, phrüshü, sü ngukeshü ki, sü geinu puo chü kemezhü lakelie, morei mu puo hükelie, puo chü pekuo, puo kenei chü pekrakelie, sikecü kerükrüyo puorei ngulieya mo. Kekreilamonyü, dieu geinu puo mhatho chüyakezha, Ukepenuopfü dieu geinu puo mhatho chüyakezha, puo ruopfümiau we cie rei ze tuo zo, sie tuo zo kecü la. Mu Khristamia puo kelhou gei rei mha hakemhieko haitayakezha, kekreilamonyü penuo kesakelie sünu sü tuo moketa la. Thie uko rei Jisu Khrista Nikodema unie kerüchükecü hauha geinu, uthuo u kepele nu, u pfhü pesu, u pfhü kesa rei lashüge. Penuo kesakelie ba mo ro, Ukepenuopfü kedi ngukelie jü zo, u kelakelieu Jisu Khristae sidi pushü. Penuo kesalie kemo mia puoe, chümo mhasiko, kijüu zhoko rübei se di lhoutuoyakezha zo. Mu süsü uko Nikodema Jisu die kela di ketsokecü puo pu lakeshü hauha nu ngu pevi selie. Puoe lashie Jisu ki, kikemhie di silietuo mo, phichüketa ze nu puo, mia puoe puo zuo va nu le di penuo lalie vi me? Puoe sidi ketso. Puoe chümo mhasiko, kijüu mhasiko rübei se di lhouketuo zo. Ruopfüu mhasi we puo gei tuo mo. Simotuo kecü sie we, puo puothuo mia puo se, no Ukepenuopfü kinu kevor ru zo idi puketha themia hauha, mha kethekhrü puo pu thate. Kedipuo mu sü idi puo sürei pfhe thatiecie. Puoe Ukepenuopfü le pejütuo, Kepenuopfü le pecü kie zo di puo Jisu die kela mhaishü. Khusokhu 5 nu Jisue lashie, a n ki pu toushütuo. Puoe va puo sa die kemeyiethou pu di, dzü mu ruopfü nunu penuo la kemo sie, miapuorei Ukepenuopfü kedi nu lekelie jü zo, sidi pushü. Therieu va puoe penuo kesa la kemo sie, Ukepenuopfü kedi ngukelie jü zo. U mhi pie ngukecü sü nunu pu, ngukelie jü zo. Mu va kenieu va puoe penuo kesa la kemo sie, Ukepenuopfü kedi nu lekelie jü zo, puoe sidi pushü. Puocau sü, penuo kesalieketamia we, kijü hau nu baluokecü nu, teigei thejako metha, teigei vieko se di, teigei nune theja süko sü metha tuotaya. Derei penuo kesalie kemomia we, kijü hau nu rei sü methalie lho. Mu kenuou kelhou nu zo shierei sünu puoya jü. Puoe puo phi selie di kedekecüu monyü, puo mhi rei pie sü ngulie lho idi pukeshüu zo. Dzü mu ruopfü nunu penuo la kemo sie, Jisue sidi pu. Dzü nunu kepenuou sü uko dzülu kepfüu zo. We, u melou kesü nunu, a Jisu Khrista, a kephoumako la siashü di, rheila sietakecü, a hau pele tuote we idi, thenu melou nunu pelelieketa zhapu chü di, ukoe dzü nu le di dzülu pfüya. Mu we, pele tuokelie ki, Ukepenuopfüe puothuo, u kejo kephoumako vapie u tsüshü, u chü kemesalie, sidi Ketholeshü pukecü, puoe u chü kemesawate, sidi u bu cie we, u mo hayo ha rei pfü di, puo mhodzü nu volie kevi, puo mhodzü nu volie kevi chüshütayakecü, Ibriko thuthe 10 khusokhu 22 nu süsü pushü. Korinthmiako kerieu thuthe 6 khuso 9 nunu 11 haki ha pukecü, nieko mha kesuo kechümiako, Ukepenuopfü kedi welie kenjü kecü, nieko sü si mo me si. Sidi nu themia kejo kephouma, kephouma mhatho themia jo tuotayakezha, kejo kephouma süko sikecü kro puo pu ker di khusokhu 11 nu pukecü, nieko rei puotei puo nu we sikecümia phre zo. Nieko rei sümia di kephoumamia chü phre vor zo, derei cie we nieko khrüwate, nie chü kemesaliete, nie khrüwate idi pushü. Pitor bu pukecü Mhakechüko thuthe 2-u nu, thenu kedilie di nie kehoupuorei Jisu Khrista za nunu dzülu pfülie. Sitse nie kephoumako nunu nie chü kemesalietuo, mu methuo zo di khakeshü Kepenuopfü Kemesa Ruopfü mhaphroko nie ngulietuo idi pushü. Penuo kesakelie. Ruopfü nunu penuokelie, pu kemecümecie keshü uko, Tita thuthe 3 khusokhu 3 nunu 6 hanu rei ngukelie. Hau nu pukecü, we rei mhale mo, mia die ze mo, cha va jopfü, mu u menguko, mu u nei u nyü kekra die chü vor. Sidi mha kemehou, mu mha kesuo nu u tei pevo, mia rütse, tsiu huoniehuo ngumvü vor. Derei u kelakelie Ukepenuopfü kevi, mu puo mia ngukemezhie par tse, puo thuo u kelalie. U thuo u kemiatho nu chükelie mhathoko la monyü, puo thuo u ngumezhie keshü la zo. Süu sü penuo kesakelie, dzü mu tsiu Kemesa Ruopfü geinu chü kesakelieu zo. Puoe u kelakelieu Jisu Khrista geinu Ruopfüu ru pie u kechu chüshüwate, sidi pushüwe. Süla uko rei cie we, Jisu puketha, dzü mu Ruopfü nunu penuo kesa la morosuo idi pukeshü hau cau lelie vite. Süu we, Ukepenuopfüe u kejoko, u kephoumako vapie u tsüwa, u chü kemesashü, sidi puotei huo sie, teisozha teicie huo sie nu puo Ruopfüu khapie u tsü latuo süu mote. Derei puoe u chü kemesakelie, u kejoko vakewa süu tei, süu bavüdo nu puoe puo Kemesa Ruopfüu pie u gei süshü di, u bu puo Ruopfüu nunu rheituo takecü süu nunu ukoe Ketholeshü nu pukeshü ngulie. Mu süu chü kesakelie süu geinu u bu kechachie kerhei, siedze kemerü sünu kayiemia chülie keshümia chüshüta cü Tita leshü nu rei süsü pushüwe. Süla penuo kesakelie, themia kehoupuorei a kephoumamia puo ru, Jisu Khrista krus geinu a kephoumako la siashü di rhei la siete. A hauha pele touliete kecü kepele sünu vorkelie ki Kepenuopfü thuo u chü kesalie. We u zuonuo geinu penuokelie ki we, Adam yiemia puo chü di kephouma nunu u penuolie. Mu Nikodema puketha kemhie di, we uthuo phichüketa ze nu, morei u tsa ze nu, u zuonuo va nu le di penuo lalie zorei, süu we cierei Adam yieu zo. Derei teigei kedi Ukepenuopfü kedi nu lelieketuo la, cie we puorhi krei toukecü puo nunu penuo kesa la morosuote. Mu süu sü dzü mu Ruopfü nunu zo. Johan thuthe 1 khuso 12 mu 13 nu pukeshü, themia kehoupuorei Jisu Khrista pelelieketako, sükoe Ukepenuopfü nuonuo chüte. Sükoe Kepenuopfü geinu penuokelieko zo idi pushü. Mu Kepenuopfü nuonuokoe khunhie puo vo di u Puou ze di puo kedi nu lhoutuotatuo. Jisue Nikodema ki khuso 6 nu pukeshü, dzü mu Ruopfü nunu penuo la morokesuo pukeshü hauha, pu pede lakuo, pu kemecü lakuo keshü uko khusokhu 6 mu 7 nu sü ngulie. Jisue sie, chüphou nunu kepenuo sü chüphou zo, mu Ruopfü nunu kepenuo sü ruopfü zo. A n ki no penuo kesa la morosuo, no penuo kesa la morosuo bi ikeshüu la n ngo hiecie si. N ngo hiecie. Kekreilamonyü Ukepenuopfü kedie Adam yiemiako la mo. Süu we chüphou nunu rübei penuokelieko la mo. Ukepenuopfü kediu nu we, chüphou hau we Kepenuopfü kedi nu lhoulie shü mo. Derei Ukepenuopfü kedie Khrista yieko la rübei zo. Kepenuopfü nuonuoko rübei Kepenuopfü kedi nu lhoutuo. Ruopfü nunu rheituoketako rübei, ruopfümiau rübei vo di Kepenuopfü kedi nu lhouliekeshüko zo. Süla a n ki, no Ukepenuopfü kedi nu lieketuo la penuo kesa la morosuo idi pukeshü hau la n ngo hiecie, Jisue sidi pushü. Uko rei cie we, Jisu Khrista pukeshü ca hauha lelietakecü pele. Mu uko ciedo mha hauha rükra kesa lashükenyü, si toulie mu rükra kesa lashükenyüu sü, penuo kesalieketamia zo shierei, uko penuo kesalieketamiako zo shierei, themo hau gei ketuo chie we, themo mezhieko, themo chünyüko, themo mehoumenguko, mu hakemhiekecü chümo vieko ze keperhie si vo zotuo. Mu süu we keperhie pere miemie zhü zo. Derei hau we haisi tuolie lho. Ukepenuopfü puo nuonuoko bu chümo hauha geinu kemezhiekecüu ze di keperhie si tuolie lho zo. Puotei puo vortuo. Mu puotei sü vorkecü nhie, u Puou Ukepenuopfü puo thuo u geinu kemezhiekecü themo hau lhewa di nu, puo mo vi thedze chü zokecüu pie u whelie di, u ze puo kemiatho puo kedi nu votatuo cü, Korinthmiako kerieu 15 nu rei süsü pushüwe. Mu ukoe thie peteko rei, puotei puo vorketuo sü pfhe di, chümo hau ze keperhie zhüyakezhamia phrewe. Penuo kesakelie, themia thuo chükelie vie mote. Themia mhatho, themia kekuo, themia mhasi geinu chükelie vie mote. Derei hau we Ukepenuopfü Ruopfüu mhatho. Mu puoe puotei pete nu themianuo peteko kiüdi, penuo kesakelie haue kepeleu geinu parya. Peleu peleliecie, siliro Puo Jihova thuo kelhou kesa sü pie nie tsütuo idi, themia pete bu puo kepele nu vorlie nukecü süsü u kie situoya zo. Jisue hau dze thakie puo pu lakeshü khusokhu 8 nu, tei rükhrie se puo thuo puo nei ra voya, no sü pfhe siya, derei no sü kirapuo nu vor shi, morei kirapuo votaya shi siya mo. Süla kehoupuorei ruopfü nunu kepenuo rei sümhie zo. Jisue sidi pushü. Greekmia die nu ruopfü, spirit, hau pneuma die hau nunu se par, mu pneuma puocae teikhrie morei theshü isi. Ukepenuopfü theshüu, themia kelhou gei rheituoyakezha, themia kelhou gei puo mhatho chütuoketau we, Ukepenuopfü ruopfüu, Kepenuopfü theshüu zo. Jisue pukecü, nieko puo nguya mo, derei puo pfhe we siya isi. We Ukepenuopfü pfhe sikeshü sü geinu kepeleu rei nu vorkelie zo. Mu we puo pelekelie la puoe puo thuo u chü kesakelie zo. Sizokemo kehoupuorei puo ki vorlieketamia we puo pfhe rünyü di puo dieko chü mu ze di lhoutuotaya. Teikhrie uko sü nguya mo, bie rei lieya mo, derei we puo mhathoko, puo mha he kelekeshü, mhapfü petakeshü, mhapfü kenyikeshü, puo mhatho süko we nguya. Mu sükemhie di kehoupuorei ruopfü nu lhoutuoketamia we, puo geinu pesiewaketa, chü mu mhathoko monyü puo geinu rheituoketa, Khrista zhoko se lhoupie pekieshütaya. Puo kelhou geinu ruopfü mhatho, ruopfü kelhou zho süko sü ngu partaya sü zo. Korinthmiako kenieu 5:17 nu pukecü, kehoupuorei Khrista gei bata liro, puo themia kesa puo chüte, mha keweko jüte, mha pete kesate idi pushü. Mu sükemhie di uko rei Khrista gei vorkelie la, u mia keweu puo thela chüwate, derei cie we u chü kesalie di, uko rei kelhou kesa, ruopfü nu lhoutuoketa kelhou kesa puo nguliete. Mu kelhou kesau nu tuoketamia we hakemhie di lhoutaya ikecü, kelhou kesau zhoko Ketholeshü nu thupie ketuo kro puo, tsiedo uko Ketholeshü kesau phrüpie kezakeshü nu tsüko phrüshü. Kelhou kesau we, penuo kesalie di Kepenuopfü ruopfü geinu rheituotayakezha kelhou sü zo. Puo siu we, puo miau zhapuko uko sikecü puo puya. Puo miau kikecü puo shi, si bo süu we, puo mia sü si vüshüya. Mu sükemhie di, chüphou miau geinu lhoutuoyakezhamiako we, puo kelhou geinu chüphou mhatho siko vüshüyakezha zo. Derei ruopfü miau geinu lhoutuoketamia we, ruopfü siu, puo kelhou geinu ruopfü siu vüshütaya. Ruopfü siu sü mha kikecü puo shi, uko Ketholeshü nu Galatiako leshü nu thupie ketuo hauha va kekra rei kepuya. Ruopfü siu ro, kekhrie, u neikecü, kezekevi, süge sühiekecü, mia ngumezhie vikecü, kedietho, menekecü, kethekerükecü, kuokemo, mia ngu u rokemo, mu hakemhiekecü, hau we ruopfü siu we idi pupie ketuo, kehoupuorei Khrista geinu tsü mu the di lhoutuoketamia we, puo kelhou geinu mha hakoha vüshüya sü zo. Süla ruopfü geinu penuokelie, süu we ruopfü die prophecyko putatuo sü mote. Morei u ngo mhatho mha kethekhrüko chütatuo sü mote. Derei ruopfü geinu penuolie di lhoutuoketa, themia sümia we puo geinu Ukepenuopfü rhiu, Kepenuopfü zhoko ngu partaya sü zo. Mu süu we puothuo puotei lie zorei, themia puoe Khrista geinu lhoutuoketau we, puothuo puotei lie zorei, puo mia puo toukecüu nu baketau we rülilie di puo si puo toukecüu rei vü parta zotuo. Thie kijüu gei Khristamia phrüpha phrühouliekelho mia kekra tuote. Uko rei pete Khristamia phrete. Uko thie we huoniehuo ketso di no Khristamia puo ta mo ga, No Christianmia chüta mo mo ga idi huoniehuo ketso bakecü teiu mote. Derei uko thie se di huohuo ketso morokesuo, mu u thuo rei u ketso morokesuo tse, no penuo kesalieta mo mo ga. A penuo kesalieta ketho mo mo ga kecü hau hanu, u thuo u pfhü u ketso pesu seshü morokesuo teiu nu, ukoe sikecü teiu nu ba we. Kekreilamonyü penuo kesakelie ba mo ro, Ukepenuopfü kedi nu lekelie jü zokecü la. Nikodemae, cierei puoe Jisu pukethacau silie mo. Kikemhie tuote mu sü, kimhie di sü chülietuo mokecü, puoe cierei Jisu die ca süko sü silie mo. Süla puoe lasie Jisu ketso di khusükhu 9 nu, kimhie di chülietuo mu, idi puo Jisu ketso. Jisu puo se, di no Israelmia kepethamia puo chüya di, no a pukethaca hau rei silie mo le, idi puo ketso. Therie ki pukeshü mhie di, Israelmia kepethamiakoe, Ketholeshüu keweu nu, Ukepenuopfü die thupie ketuoko, thezho khapie kezhü hakoha pupie mia pethayakezhamiako. Mu Nikodema rei mhatho hauha chüya. Derei puoe Jisu pukethaca süko siliekemo la, Jisue, no süu silie mo le, idi Jisue puo die kelashü. Ukepenuopfü, Ketholeshü keweu nu, Kepenuopfü Jihovae, themia, penuo kesa la morokesuo, chü kesa la morokesuo hauha, themia bu penuo kesa la morokesuo hau, Ketholeshü keweu nu, siedzekesimia tie nunu rei puoe süsü pu phipie tuota zo. Ezekiel thuthe 11 khuso 19 nu pukecü, a ruopfü kesa puo pie uko nu shütuo, siro a uko geinu thenu kekhrücieu süsü kesieu chü setatuo, sidi thenu kemene chüu, puoca kerheiu khalashütuo, sitse uko a zhoko medzilie, tsiu a kepetha dieko se balie, mu süko ze balietuo, süsie uko a themia chütuo, mu a uko Kepenuopfü chütatuo idi pushü. Ezekiel siedzekesiu bu rei pukecü 36 nu, a thenu kesa puo pie nie tsütuo, mu ruopfü kesa puo pie nie gei shütuo, a ruopfü pie nie nu shütuo, sidi nie bu a n bu chünukeshüko medzilietuo idi pushü. Ketholeshü keweu phrüpie kezakeshü nu, Jeremia 31 nu rei tsü pushü, mu hakemhiekecü, Ketholeshü keweu nu, kerieki tho nunu themia jote, puo thuo puo chü kemiatho lalie kenjüte. Isaia siedzekesiu bu pukeshü mhie, we pete rei tekuo tuoi yotuote, kephouma nunu jütuote, siatuote. Derei Ukepenuopfü Jihovae puo thuo a rhakelie puo khalashütuo. A hakemhie di a themiako chü kemiatho lalietuo idi pupie ketuo siedze die süko sü uko Ketholeshü nu va kekra ngulieya. Mu Nikodemae mha hakoha pupie pethayakezhamia puo chü di, puoe süu silie mokecü la Jisue puo ki die hauha pushü. Khusokhu 11 mu 12 nu Jisue Nikodema se, no penuo kesalie mo. Mu sükemhie, no kikemhie di a pukethaca hako rei silietuo ga? A teigei dze puya ro, no kikidi süu pelelietuo ga? Penuo kesakelie n gei tuo mo, süu silieketuo n ruopfü miau we rheituo mokecü la ikecü nunu puoe Nikodema die kela lashü. Sidi Jisue Nikodema bu rei pelelie di penuo kesaliekevi kepeleu. Kepele hau nu vorlie liro, no rei kelhou kesa süsü ngulie di kelalietuo kecü, idi puoe kepele ca sü pupie Nikodema pethakeshü uko khusokhu 14-u nu ngulie. Kepele hau nu vorkeliemia rheilieya ho, kelhou kesa sü ngulieya ho idi ukelakelieu pukeshü uko rei hauha rünyü lashüge. Khuso 14-u nu Jisue sie, thiedzü Mosae rahia nunu tinyhüu pie kesie tuoi, themia nuou rei mia bu puo pie sie morosuo, sisü. Jisu Mosa dze pukecü hauha, Ketholeshü Keweu nu, Nuolhou Tsüphrü 21 nu thupie ketuo ngulie. Israelmiakoe nhatsa nu tuo di, ukoe Kepenuopfü Jihova mhodzü nu panya para pie mha puo chü di puo petsuketa la, Kepenuopfü teinyü kerhu se puo chüpie uko donu shü di, süu bu uko medu phiwa. Sitse themiakoe Mosa ki, hie Jihova mhodzü nu kephoumawate le, puo bu hie kinu teinyü hauha chü setacie idi, ukoe Mosa ki chakecü ki, Kepenuopfü Jihovae Mosa ki pukeshü kemhie di, Mosae thezhü merünyi pie teinyü puo rheilie di süu pie co puo gei shülie di süu pie sieshü. Mu themia kehoupuorei, teinyü bu u medukewa kehoupuorei, to sie di co süu gei merünyi teinyü süu mehokelieko rheilie idi pu. Jisue puo thuo puo khapie teinyü hau ze kemejü. Puo thuo puo khapie teinyüu tha nu shü. Kekreilamonyü Jisu Khrista Ukepenuopfü Nuou, kephouma yopuorei puo gei tuo kemo bu u kephoumau tupfü. Kejo yopuorei puo gei tuo kemo bu pejokewau chü di, krus gei pfü di puo seu geinu u chü kemiathokeshü la. Mu kehoupuorei to sie di krus gei Jisu mehokelieko. Puoca kehoupuorei a kephoumamia puo ru, a kephoumako Khrista krus hauha geinu pesiewate. A kephoumako Khrista geinu pesiewate. Mu puoe hauha penyüwa di rheila siete, ikecü kepele hanu vorkelieko kehoupuorei rheilietuo, isü. Khusokhu 15 nu Jisue mhatho süu geinu, krus gei mhatho süu geinu kehoupuorei pelekelieko kechachie kerhei ngulieketuo la sidi pushü. Sidi süu sie uko Johan 3:16 nu, Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuo puoliu khakeshü tsüko tsü ngulie. Sükhro ki la ker liro, kehoupuorei pelekelieko kelalietuo. Pelelie moketamiae we, cie rei pejopie bata zo idi pu kerkeshü uko tsüko sü, Johan 16 nu sükhro kiko ngulie. Thie we Khrista krusu geinu u kephoumamiau pesiewaketa la, thie we Kepenuopfü Jihova puo thuo puo Ruopfü geinu kerhei kesa puo pie u tsüshü di, u bu thie we puo Ruopfü geinu rhei tuote. Uko kerheiro we cie we Ukepenuopfü Ruopfü gei tuote. We u zuonuo geinu penuo kevor, kephouma ro süsü da thekewa la, Kepenuopfü Jihovae puo thuo u pevie pie puo nuonuo chülie di, uko bu thie we puo nuonuoko chü di lhoutuote. Süla thie uko we, we u thuo u vie motakecü, ukoe Ukepenuopfü vie chüte, u thuo u vie chü sa motakecü, hauha rükrashü di, Kepenuopfü thezielie, puo gei u neilie, puo gei thepfulie zhüte we. We u kemerü peteu pie puo gei shülie vite. U kelhou gei mhachü kezhü peteko se di we puo pfhü volie vite we. Mu thie Khrista kepelemiako, penuo kesakelie kepele hau nu vorlie mo tuota ro, morei Khristamia puo chüta di u kelhou geinu Ruopfü siu vülieya mo ro, süu we puo mia kejü, puo mia kejü, Ruopfüu geinu themu lhoutuo kemo, sikecü kepele puo nu tuotalie vi. Mu sita ro, sikecü kelhou nu tuo zo ro, thie uko u kelakelieu Jisu Khrista u ki pukeshü, kepele shü hau le, kepele hau nu vorlie liro no rheilietuo idi pukeshü hau nu, rükra kesa lashü di, u kha kesa la pie, puo die hanu shüge. Penuo kesakelie ba mo ro, kelakelie rei jü zo. Penuo kesalie moketau we, dzülu pfülieta di, kepelemiako, Khristamiako medzi di kho mu kechütuo di puotei thela nhie, puo dzülu kepfü zhapu sü, zhapu leshü sü pie di, mizie nu vota zotuokecü la. Penuo kesalie moketamia we, mha kevi kekra chü tha di puotei thela nhie, theza kevi kekra pfü di mizie nu vota zotuo. Mu penuo kesalie moketau we, kehou nu rei kesürheithomia chü, Kepenuopfü zhapu kechü nu rei puo zha kevithomia chü tha di puotei thela nhie, puo sürhei zha süko pete pfü di mizie nu vota zotuokecü la. Kekreilamonyü penuo kesakelie ba mo ro, teigei kedi nu rei u ya jü zo. U kelakelieu Jisu Khrista uko ki sü pushüwe, Niepuu bu puo dieu geinu peteko chü perhei kesa lashükelie chücie. Niepuu dieko la Niepuu peziewe mu uko pastor rei peziewe. Thela nu keze di tsali puo keli lalietuo, tsali khu 178, tsali khu 178, puotei pie tsali krütanie chü lashüya. Ngulie ro pete. Tsiedo kerüsuo tei nu mia puo tsü share di hanunu zapu chükeshü siro ler di kerüsuo tei hanu si mu zi zo di keze Niepuu rüsuokelie tsüko mhonu Kepenuopfü bu japie uko pete chükelieu chü thienyü. Thela nu keze di mechü kecha chülie di puo thela chülie nyü kecha teiki thie teisozha hanu NEET exam süsü khashü ba, mu u siezemia kekra rei vo hanu exam khashü ba süla Kepenuopfü bu u khruohishüketuo la kekhrü rei chashü. Niepuu die u rüchükelieko se di Niepuu thezielie. U nu tsa nunyü kekreicü se di puo mhodzü nu vor we süko se di Kepenuopfü rüchülie di thela nu uko pastor bu uko pete la theja chashü di puo thela chülietuo we. Keze di mechü kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu hako n pezie we, n kevi, n kekhrie mu kemesieko la. Niepuu no japie hieko kechü, n thejako la rei kethezie pie n chüya. Niepuu a kelhou thashü we, Niepuu no hieko tsiedo n zapu chükelie, Niepuu no puo sie puo puo di hieko khro, hieko khruohi bakeshü, hieko bu nu, hako nu rei Niepuu tso chü, thezie pie n chüshü Niepuu, no puo sie puo hieko khruohikeshü, hieko khrokeshü, Niepuu tsiedo hieko bu n die nu, kethorhei die nu Niepuu, hieko bu thie ruopfü nunu, Niepuu hieko, hieko pata zo Niepuu, hieko kepele nu, Niepuu kepelemia n kie di Niepuu hieko sükerhei chükeya shierei Niepuu, hieko kelalie di Niepuu, hieko thenu se di pele ruopfü nu kepele hauha Niepuu, no Tsiedo thie hieko mia puo chü khruohi sü hieko rüchüshücie. Niepuu tsiedo hieko mhodzü nu kevor, hieko nu tsa nunu kekrei chü se rei mhodzü nu vor we. Niepuu no japie hieko mia puo sie tsücie. Hieko kenei se di mhodzü nu kevor no süko mha japie hieko tsüshü. Huomia thenou kemezhie, huomia tsopfü, se di vor me. Niepuu no thuo mia puo chüshü, khruohi shü, uko sashükelie chüliecie. Hie siezemia kekra example shükeba no süko la shierei, hieko cha we no süko pie tsü, mhasi kesi kele kevi pie tsüshücie. Uko bu si di thuo kepfü si no khruohi shücie. Hieko tsiedo mhatho chükelie Niepuu no hieko khrükeshü la chükelie zo we. Hieko zako pete la pete pete tsü mhatho chülie, hieko ze tuokelie chücie. Kemesa Niepuu, n pezie we, hieko bu la vor di kerüsuo nu n ze kekrotho di, n theja ngulie n dieko pie hieko rüchüshü, n kechüko tsali, tsali keziviko kelie, n tshe n rhu keze kekrotho di n zhapu chükelie pete la kethezie pie n tsüya. Rüsuo pete geinu n za bu zapuzayie thetse therhu pfüsakelie chücie. Kekho ketse la kepra nu rei n kekhrie ngukemezhie, n Kemesa Ruopfü krotho bu hieko mia puo kecü pete ze tuoliecie di, kelakelie Jisu za nu Niepuu Jihova n ki mhako cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen.